Kardom, neli Rita Kramsapi, Central Women Wing Secretary. Lasi lapu pini ilitum episode 318 apart si pini ke chethan ponpo. Pini alam athepi lake Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State. Ilitum pini athepi abangke kachini ke jakong, chiniji le pute lamchak nangji, nangvetji. Lasi pini ladak ilitum kachetong akehai Sir J I Kathar sir, nangliphan ladak talk show along nangliphan chopha ponlo. Kardom. Lapen ladak punon angbong kedo abangke, alangli ke retired OC lo, alangli police Diphu Karbi Anglong, alangli retired OC lo, lasi alangli men ke Ponsomi Rongpipi. To, pini alam thepi labangke, ilitum aphrangsi ke kachoro pajir ponlonang, pima ilitum a-Karbi Anglong East West Dima Hasao matric asaklang kipi kethurmi osomar atum aphan kurvangthu pajirlo, lapen ke alanglitum aphan ansose arnam ahirjume pidonang, lapen alanglitum mo kevangji future generation alanglitum kethek kere lapen alanglitum aphan arnam ahirjume pidonang. Kadokave Karbi Anglong East West Dima Hasao arat aphan ta. Lapen ilitum non ethe alam ilitum akehai J I Kathar sir pen labangso osomar atum aphan alangli kapere ponji aphan alangliphansi apor pilo. Kardom, pining class 10 a-examination along Karbi Anglong pen kepass dun ongdung, Karbi tong ke-onglo ne, bang akhei tong ke-onglo ne, seta a-percentage abangke ongdung. Heno-o-elo, nelitum mathalo lake, aphrang ke la kepass ke-un an atum aphan, alanglitum aphan chorolo. Kabor-i pen kepass apot. Lapen hala un-edet atum ta, un-edet alanglitum kethekthe pu kali. Alanglitum ahem keduk kesung pen ajok ilitum apo apei atum sakori ave. Sai tiki un-e, keduk ong apot, lapen apotsi alanglitum examination aphan chesik peme thekthedet amatsi ke-undundelo tahai. La apotsi non government atum ako langthupik nanglang, apo apei atum aphan, ba ik atum aphan, Sixth Schedule ateng pen Karbi lapen Inglong arat atum aphan ansi sakori pichot nangji, anke la non lo kaporhe atum anta joi muchotpo, anke porhe along pemepo, study along pemepo, lahelo. Lapen eson abangke nelitum APHLC atum ta education ahin abang langdun-olo, lake damtang aningkan lapen pini anta nelitum school langdamlo, pini ta Dungkek Langso school along nelitum langdam, lason thakthaksi langdam-olo, lapen ajoksi master atum ta cheroktok muchotlo, lapen than muchot apotsi kepass ta ong muchotlo pusi nelitum ningthe, nelitum komathadam. La apotsi chethan aling seta, la ke-un atum aphan chorolo, lapen un-edet atum aphan aning chepi-oi nangne, alanglitum aphan, alanglitum ta ako porhe thu peme nangji, lapen unthuji. Lahelo non nelitum la class 10 a-examination aphuthak ke kaningje kangtung. Chorolo. Oh, chorolo sir, nangli pen ilitum a-Karbi Anglong East West Dima Hasao osomar atum aphan, nangli pen kapere kapheleng pon apot nangliphan akero pilo sir. Athema ilitum ke kachini ke jakong pu ilitum pini athepi ke lahenlo. Lapen chiniji pulo tangte lamchak mate kitap dovek nangji. Lapen kitap cheponvek nangji. Athema lo kacharli pulo tangte ilitum Ilitum a-school bag along ke ladak ke han atiluk ke ponpelo. Ladak ke ilitum along ke kitap si lahai ke chetha ponpo. Lapen teachers atum, professors atum, college atum, university level an sitame sar atum ta ladak ke biscuit ahong ke ponpelo. Haladak ke kitap si chingthep ponchotpo, kitap si chingthep ponpo lapen alam acho haladak pensi reference en ponsi osomar aphan thanpo. Tangte sir, nangli lapen APHLC atum an ke kedam aling kedo aling sitame law alam lapen kitap, constitution akitap alam, la kadokave jo lahai Biren akitap si ilitum he nangli pen chinglok kanghor ponpon di sir. Kalang. Mija Jamborong pen ilitum ke thapon do di. Tangte la kitap pen kethan ke ilitum akenangsot lo teachers ha, British adin pen punon, constitution akitap pen punon ilitum methang ajakong kachechini ke ilitum constitution pen chinilo. Lason thakthak si school, college nahok le dam sitame ilitum ke kitap ke kenangsot ke di sir. Kalang. Lasi nangliphan nangkipu akehai MLA Dorsing Ronghang nangliphan nangkipu, alangli ke kethekthe-ong si kitap chepontan titilo pu. Tangte alangli ke la auto pen hor abong si alangli ke auto along alangli ke kepon. Tangte kitap along sitame hor abong bang ponpe ra, auto arlo ta kitap thapon ra nangli ke MLA ke ho akehai. Lasi nangli kitap sitame la rat aphan kachini ajakong ilitum nangli pen sitame paklang melo. Tangte sir nangliphan kethekthe-ong si kitap chepontan tanglo pu bangso alam nangli ahin pen rat aphan lamklar pachini tha. Alam alangli ke mathadam thekthedet apot amatsi ningjedetlo. Da alangliphan pere nangkoklo. Athema la kaningje ke osomar ahok lo pu jongsi nelitum chethakdunde lote, osomar atum ke bari osomar okarjang bang lo porhe kangtung hoihe atum ke alanglitum ke ahok lo pusi mathakreng, mathadet ta thek. Kitap adung damthuthedet ta thek. Lapen mobile phone along ta kitap do apot jo, kitap ketok ason do apot halai hui langthurong ta thek. Eta labang ke kethek atum an ke kitap ke ponthu ongchotlo alam abang ke. Lasi aphrang India a Prime Minister Pandit Jawaharlal Nehru alangli pulo, neli ke kedam aling ta kitap ke pon-o titilo. Athe kitap ke nejirpo lo pusi alangli ketok. Son thakthaksi non alangli, ako son thakthaksi hala Doctor B R Ambedkar alangli ta kitap ta kaita pon-olo. Lapen chi-otlinglo, hala akumlin along anta kitap otling, pu-ansi kedo. Son thakthaksi son thakthaksi akethek atum an ke kitap ke kaita chibi-olo. Lawyer atum ta akitap, law kitap ta ha High Court arlo ta chi-otponling titilo. Pon-o titilo. Lasonsi kadokave ta kethek atum te lasonsi kaningje saiselo. Lasi kethedung amonit atum an ke kitap ke aning dok, aning dok chot kali, alanglitum ke tok ta toklo. La apotsi Dorsing Ronghang akehai alangli chininedet apotsi kaningjelo. Ilitum diya nangkokpo. Seta alangli kaningje chepikeng thuthede osomar atum an ke alangli longdun thurong lote Karbi Anglong ke kevirpo lapulote. Kitap ke porhe nangvekpo. Lahelo kipu kangtung. Kipu-oji akam avelo. Kethek atum ke kitap aning dok thu ong-onglo. Kethekthe atum ke porhe thekthedet, kopima pu jerso kelang anta apor tingdetji lega pusodetji. Latum ke psychology along ketok do, laso alam ke. Lapusi alangli ke kitap ke ponpedet. Lasi mo pen kipu, hor abongsi komatne otepo pulone pilone si pudut pulone pilone, ya. Lason ta vithuronglo. Latum ke ahok lone pilone chininedet lo tema. Seta bang chethan hurlo laso alam ta. Lasi lason abang ke ili ningjejedet masilo, kitap ke ining dok rep masilo kadokave ta. Non alangli monit atum puji mene, kitap ke nangnelo, non ke internet alongsi do-etlo, computer alongsi lang varet ta choklo, mobile phone alongsi lang varet ta choklo puji mene. Seta neli ningjepo, laso ke mobile phone along ta do, internet along ta do, ahok lo. Seta nangli kachini pemeji, kethek pemeji pulo tangte, ACS kachedandunji, IAS kachedandunji pulo tangte nangli kitap porhe vek nangji, la de la, na matha krang nangne, non risomar okarjang atum anta, laso alam abang ke. La-ansi neli non ke ningje chok. Kalang. Athema, education is a lifelong process from birth to death, from cradle to the grave. Di, ilitum ekai arjon abang ke ilitum lo kethek pensi ilitum e-ot edur elam ta la lam ajo ta chiniji ke. Sar di? Kalang. Si ilitum e-ot edur kimi nangji pulo tangte, epei epo atum pi pulo ilitum aphan lo charli nangji pu. Sar, nangli hala ilitum ha Kungripi along nangli kangpupon a-school ke, a-school amen ke Kungripi ME School. ME kali, non amat ke LP school ason lang, ME ta do, class 7 an lo do, ahok lo. Tangte ME an dolo. ME an dolo. Tangte ilitum haladak kedam ahut, pi apotsi lo charli selet ri-o kanghon pu, pi apotsi ilitum haladak ta school ke-visit dam ahut ilitum kelun kanglo. Pi apotsi mobile along ilitum bangso alo kacharli ke ilitum selet nangne pu, kopi apotsi apei apo atum, aphu aphi atum, mane akethe keding atum, pi apotsi ilitum aphan missionaries, pi apotsi North East ke non missionaries atumsi dak ke penang an lo nangpetheklo ilitum aphan. Nelitum sitame bihek pen school, Don Bosco School kedun pensi pini arni kitap lo kachelang pen sar, father, sister atum ikethan ikemum pensi pini arni lam akimi kacharli. Lapen e-ot edur sitame ilitum dhorom pen lapen kitap kacharli pen ilitum akimi atovar itum damthe. Lasi akero pilo sar, lasi ilitum non ephrang kevangjilang ke ilitum asomar lo kacharli abang selet ledet nangji, lapen ilitum kaike sitame akethe atum aphan man pen chipi nangji. Tangte sar, nangli pen puthot vangthupo, nangli ahin ako alangliphan, non alangli kopitong alangli pen rat aphan kethan ponpo ne, pima alangli ke retired OC, police pen akethe OC alangli ke. Lasi alangli pen pitong Karbi Anglong arat aphan alangli pen kethan ponpo ne. Nangliphansi apor pilo. Choro lo. To, pini ladak talk show along neli ta nangdunlo. Neli la ilitum kachinghon Karbi Anglong, Karbi arat atum aphan kethan kangtung alam ke, ilitum non along so-arlo, sopinso det ta kali, so-arlo atum anta hako ason kalilo, kai kirla lo. Choklem tam, choklem phru, chobai, chokai, ason apirthe penak lo. Athe thek-o atum ta ason atovar si damronglo, thek-o-e atum ta ason atovar si damronglo. La akhi aphi kekatdun apotlo. Khi, dat, lahai aphan. Esomar atum thek nangji, ebong atum thek nangji, lo charli nangji, pirthe kosonsi bang ateng kethekdunji ma lahai abang aphan ke matha vangvedetlo. Non ke la khi dat aphi katdun rong amat, choklem tap, choklem phru, pinso det kali, so-arlo atum anta lo. Bang aphan chobai, chokai, non het jong hala Mun Ingtipi, so-arlo lo. Alang ke sa-o ke therak chet nai, pinso atum ason klem tap klem phru abang ke choklem tedet nangji apotlo. Bonseta alang laso akhi adat ajoine kedo kelak arat aso atum aphan kechobai dam, kechongthui dam. Hadak kechekrong nam ke, neli ke Tuliram Ronghang apiso lo. Neli ke nanglitum aphan sakori ta nangli pitheklo, nangpitheklo, Tuliram aphan pulote. Pusi anuttin along ta lakh 5, lakh 5 apoisa cho-enlo. Arleng adolo, kosari atum ta dolo, lapusi enam tap enam phru re, chak tap relo, chobai tap relo. Ke non abang ke Poisa kepitang atum an ke chonghong bomlo sakori aphan. Ke non le longledetlo, apor adam bomlo, aningkan dapar bomlo, ma non abang ke aning punglo, la aphi adat kangbu atum anta non abang ke laso amun ingtipi aphan case pilo. Jo lason ke choklem nangledetji pulo so-arlo atum ke. Athe pudam ete la non kipute isi sorsar ta nangna, aparty alam abang ju. Seta la non BJP ba atum abang aphi adat aphan apir bisi ahomoi chipi thurong ason penang, aphi kadurong ason penang masi non ta pudam ete la amun ingtipi ta BJP along inut la morcha president lo. Lasi laso along ke la BJP a-leader atum ta council kechiri atum noi, ha state government along kechiri atum chelang nangji. Ke non ke itum Karbipi penang amat itum Karbi, so Karbi atum anta therak dun me, Karbi Anglong asarpimar atum anta inut pen ajoine ilitum kadokave rat atum ta, sarpimar atum ta therak dun meme. Non ke alang ta kechokche apot bang police ta neptanglo. Non alang ko-an aphan non ke koidamji ne. Ke poisa ke kapaklang ke alang kechongkui damlok pen ke crore 1 ra 79 alakh. Ke ko kuta apharo abang ta 70,000 pun pini dolang ho. Jo, la an chongkui amthe so-arlo set anta. Lake la non kachiri a-government atum. Alangtum ta lason athaklo, pinso atum ta, la arloso atum ta lason athaklo. Ne hem plang nangji, ne si kadokave pen ta reme nangji, lason athaklo. Hala osomar atum pen la Karbi keduk kelak atum aphan ta vungpon nangji, latum aphan ta paplang-o ke un-e mejok ta, an arat dong ke bonseta, cholonglo ma, cholongle ma, ahem dolo ma, ave ma, jo lahai ke langpon nangji. Non te ha aphrang ke hako ke Congress atum aphansi pok lana. Non ke BJP atumsi pok lana lo. Congress atum ta pok thek thuet lo. Amat non ke la BJP atumsi pok lana lo. Chobai chokai, keron nangji apot ta ronre, methang atum angbong chipi-et, apurial angbong chipi-et. Apurial kalile atum an ke un an le thek atum. BA pass, MA pass, MSc pass, puta sakori chopidun naklo, longlelo kaita, un an le interview chopidun ta hai ta, kaita longle te longlelo. Hala kipipe pinpin atum, interview ta pipe atumsi sakori ta longre. Lason penang la apurial an pute chipi-et, chipi-et lo. Along tin la, anu tin la, MP noi, MLA noi, council along a EM atum noi. Lason penang jo. Amat non abang ke lasi choklem tap, choklem phru. So-arlo atum abang ta chiri chet nai. Lake kachini ajakong kavedet apotlo. Athema ilitum so-arlo atum sitame, ilitum kachini ajakong chepedo pame nangji. Ilitum charli pame pensi ilitum leader nangman nangji. Nemsek aphansi president, secretary, lahai ilitum bi ale aphan en nangne. Ilitum foundation, ilitum mesen nangji, hirthip nangji. Arnam aphan kekroi kanghon lapen kethe abangphu abangphi pulote rat aphan ta inghon pemeji. Laso apotsi ilitum arloso atum sitame ilitum kachini ajakong kavedet apotsi ilitum lahai keklemdun tap, keklemdun phru. Ilitum ke hem asongjapi hem di osomar ilitum lanapo, ilitum asomar pethekpo, perepo. Di osomar aphan hor junri, kove chori, biri, duma, cigarette, tiranga, sekhar lahai chori pu ilitum thanthepo, ilitum jongsi ing-omplak di, ilitum jongsi kecho, oh. Lo pulo tangte isomar ke lake chovekpo. Lasi ilitum apei atum sitame e-ot edur kemesen pen lo tangte, ehem melo tangte, tebok terai mepo. Tebok terai melo pu ponte ilitum PS, constituency, LA, central ilitum merapetpo. Lahelo ilitum kachini ajakong do nangji. To tangte nangliphan akero pilo, lasi sir pen ilitum aphan puthot ikethan ponji, alangli ning arlo alam le rat aphan pethan thulonang. Lake lapu lo pen kachethan monit atum non ke poisa long nangji pusi matha chot, lata joike pen long nangji pu abang. Akam klemkle pin, chepedukde pin pensi long nangji pu abang lahelo. Poisa long nangji pu ke lata jok ta chinilo pen long nangji ahoklo. Seta joike pen long nangji pu kamatha amat, la EM, CEM atum dun, atum along dunlote, kopine arloso atum abangke son kebi thap ta joithu muchot. Kopine pachedan lingpo, anke la CEM, EM atum ta amen klangdak na pu kapherepo, amat papeklembom, papeklembom. Non kamatha neli laso amun Ingtipi pu amen ke karjulong ajir ding olo kedi. Ningkan pho patha dothulo karjulong. Seta pu-an ajir ding ta arrest redet kopi apotlo. Athema CEM alongsi chepolok kedi. Bang CEM apiso pusi chekrongbomlo na ningkan pho ta. Lasi alangliphan arrest thaidetlo, lapen CEM ta arrest non pu ta pupedetlo. Non ta hala FIR kipi ta bang atum bo. CEM le FIR kipi kali kadi. Alo. Lasi non ta CEM abangke athik the arlo pen ke rapdun thubompo he. Lapu jo ke cheplang leji abangke. Lasi hala arloso atum abang ta cheredun nangji, non ta alangli abangke CEM masi kerapdunji apot jok thuplot ta the. Non amat ke chiklo ejon jon di jail arlo dun nangji mene. Seta mo ningkan isi hini aphi ke laphan kopine party along jongsi BJP atum ajakong dobomlang konte party along akethe amonit pinchong thudet lepo he. Lapu jo. Halaso ke rong aso atum matha tini-etpo mati laso case ke. Lason vi serak titi lapu. Hala Nissan Jain pu ason athang. Oh, lason lo, hala. Hala dak ta non khuli vanglo ke. Non pakhuli thu-etlo. Athema hala dak bang kopilo ne apham pachedan ling dolo mati. Lasi kaphere si la non ke ako pangpu thu-et dolo mati. Lason jo lasi laheihui ke menmen arrest det pen ningkan isi ba aphi ako akethe pikok lote nanglitum chini lor non lake abinong ke CEM along kopine do-etlo. Lasi ako kelong thulo. Pu abang ke chini lor masi lo mo ningkan hini, ningkan thom, ningkan pho aphi seta labang ke chini masi lo. Seta non amat abang ke lake lason ke chere nangji lahelo ahok lo. Arloso atum aphan ta ke nangkok athema atum ke apei lo. Lapusi aman kapi nangkok. Seta la aman kipi alam chemathasi, aman kelongji alam chemathasi, alanglitum helo osomar ta amahang apetheklo. Mo aphi a citizens ta alanglitum si amahang apetheklo pu chemathasi alanglitum cherepik nangji. Lasi kachoro ta kali thang kali, Brahmin atum arloso atum aphan hong penang penung pebarbe. Brahmin atum arloso kachibi ajelang atum aphan penang penung hong pebarbe. Arje me-o apot, ajat atum mepet ke kali tema. Seta mepet tame, meme tame alanglitum hong pebar longledet titi. Ha, man tu ne si. Kopine function ahut, kopine dun nangkok si pebar long titi. Lason bang chere-o lapu. Lasi ilitum ta laheihui ke cheredun thek nangji. Atu ke. Lasi arloso atum aphan ta, Karbi ilitum angjir atum aphan ta lake isi a-warning ason lo. Lake jok ta chere nangji, lapen alangli det det tema. Anut kaprek ta ason keklem tang dolo. Ha Guwahati Amri Karbi Development Council along ta lason thakthak si inut arlosopi do. Amat alangliphan ta haladak BJP a-leader atum si kachedandun tang do, mane akaheno akam kachedandun tang do. Amat poisa chopiklo, la Amri Development Council apoisa ta cholaplo. Amat ahem ta kachikim aboi ke doso kali ha Nagaon district along. Amat arrest ta arrest lo. Phatek ta pedolo. Seta jokplot pen non arleng kethe a-post ako pithudet. BJP atum lapu ya. Lahei athema lake bang BJP atum pipe de laso arloso ta ningje ak ak detji mene ke ante. Nang laso minister ta laso MLA ta nelong lason lason lo pu, pukokji mene mati. Non la Mon Ingtipi ta mo lason pukokji mene mati di. Kaphere pen masi alangliphan ta mo ningkan isi hini aphi ke arleng kethe peman thudet athe, lathu ke ahok alam lo. Lasi sita lapuji apot amatsi kadokave ta klemdun hur tame pu abang ke lake klemkledet nangji, lason abang ke charlidun nangne. Neli ta kepu kangtung ke lahelo. To, chorolo, okay, hai, sir, J I Kathar sir aphan, ilitum aphan ikethan ikepere apot. Lapen ilitum ladak kopi apotsi lahai kachopanglim ong aret lo. Ladak kopi apotsi ilitum a-Karbi Anglong, East West Dima Hasao aphan, pi apotsi ilitum anuttin, adontin, abangphutin sitame, ilitum avarsai longdedetlo. Ji, di, the general will of the people, di, principles of equality, principles of justice, Jinjek Rochio ilitum political science along charliponlo. Ladak ke kadokave aphan sitame discrimination avedet nangji. Di, every individual and every individual in the society should be given equal rights and equal opportunity without discrimination of caste, creed, sex, religion. Non ke langtha, keplang atum abang plang aretlo, keduk atum abang ke duk lethot, duk lethotlo. India as a whole, pini arni ilitum chinidam nangji, 70% atum ke pini arni anta BPL category. Pini arni anta keduk ke la MA, MPhil, PhD along sitame, India as a whole alongsi 70% ke jobless. 30% atumsi India along ke voreng avarsai longloklo, longchotlo. Tangte pini arni peon a-post aphan ta ilitum Guwahati an dam nangji. Haladak Chief Minister along an dam nangji. Ilitum along ladak kachopanglim abang ke first class si ilitum ke pirthe adang pen number one si damdetlo ke sir. Oh, pini arni ke ahok alam ke lake ilitum non ne amethang methang si non ke di, oh, kachopanglim, kecho lapen ke kapavir lahai akam si klem ronglo ke. Lasi corruption kopi pusi lahai nangke-ong aretlo. Corruption happens not because of bad people, but corruption happens because of the silence of good people. Kehingno dak atum pen ajoine le kachopanglim ke-ong aret kali. Kachopanglim ke-ong ke la kethekser kemesen, la aloron kachini-et lapen ke ahok asongjapo asongjapi atum asi angtong chepadodedet apotlo ke di sir. Ma hadak kopi ke nangli puji. Songjapo pu kali, hadak ke pu ke. Leaders. Mesen amonit atum mesen dopik amonit apot. Leader kalidet mene, rat mene. Leta la rat atum ta mesen. Hainolo pu chinidun, sita doklip. La apotsi society ke hamphang ke kaheno kacheplang-i. In the sense, la thekser atum sitame MA, MPhil, PhD atum ta thekserlo. Halatum asi angtong chepedun nangji ke sir. Kalang. Oh. Asi angtong. Oh. Chepedodedet, angtong chepedodedet asi chepeklangdun hai vangvedet. Lapu non la Rongpharpi Rongbe akumlin an varlap anta ingsamri. Jok ta pudun hai he. La anta netum APHLC atumsi puchot. Anke hala kethek-o pu achekrong atum ta ingsamri. Lammet amei atum, cultural society atum anta doklip. Halatum lahelo, kechokche athelo. Kere si kachitin thuthu lapu. Kilu apotsi kedokliplo, lasi kaphere si kedokliplo latum. Na labang achekrong thuthedet. Che-admit nangji netum lu-olo thekthedetlo. Pu che rat angno lake chepeklangdet, chehokdet nangji lake. Kethekthe atum apotsi lason ke cheplanglo, pu chinidet nangji. Kopusi labangso flyover akam ta kedo ma, non amat ke akam ta ave. Ako non bypass kedo pu, Diphu angbong kevangvedet pu ke tovar akethe ke. Tovar akethe ha bypass vangji ke ha ingtan si damji ke ladak ke pu-an gari ta chepek akam ta avedet pu ke, chepek un-e akam ta avedet pu ke. Ako ini ta ladak ajam ta pethe melang ke. Ako jongsi gari achepek apot nangkoklo pu-ante pusita akaheno bostu keklem nangne ke je. Shillong mate chepek un-e he. Seta bang klemkle he lapu ke. Guwahati anta klemkle he lason ke. Along kaprek ta klemkle bang. Lason ke lasi ilitum kilu atum saisi cheplangdetlo. Kethekthe atumlo itum. Lamasi lake, la apotsi doklip lapu than nangji hai hedet. Lason we la ilitum ilitum neli pudamde he. Lammet amei ba cultural society atum kilu pu neli pudamde. Seta halatum abang doklip, kopi apotsi kedoklip ma pu abangsi neli pu. Kilu atum abangke latum ke lake ilitum chipu akam ta avelo, bang mikir okora pusi ha textbook alongsi kedo thulo la abangke. Mikir pulote lake la hamphang asor chot kali dia dole, jok aphan ta dole lake. Ke arleng kethe tame akibi tame kadoi aphan ta kipu lole lake. Athema labangso arni lo, arni kangsam apor lo, haladak ke kituk longlo sir. Arong Pharpi Rongbai a-statue akumlin ke kituk longlo, amatsi ilitum APHLC atumsi haladak video endamlo, haladak ining kiduk, haladak emethang alongri longpat Sixth Schedule ahavar 20 paragraph ke tribal area lo ke sir. Dak kitab constitution alongsi tok-etlo ke ante, lahai ketok pen ateng pulo tangte ilitum ahavar ke ladak ke arleng kethe atum lapen rat atum, kopi athesi NGO kedolo, kopi athesi social organization kedolo, kopi apotsi ladak arleng kethe kedolo, kadokave la platform along vangsi DC, OC, SP atum pen chingvaisi ladak ke council atum aning kehang ateng BJP RSS government pen ke ilitum aphan nangpahingnolo, nangpavirlo, nangpathilo, labang chinisi ilitum rat ase angtong chepedo nangji apotlo ke sir. Anke halaso arni ke APHLC atum kedam apotsi, puthot arni ke SP nelitum aphan nangkehang. Kalang. Kado APHLC a-leader an vanglap tha pu. Nelitum dam vangvedet jok ta. Na pini, pini nanglitum kopine objection do ma? Laso Rongpharpi Rongbai a-statue kiphur pon-et apot pini nangchingvaiji dolang ma, vangtha pu, phur tang-et aphi. Ako hala kiphur ta hala dolong kedokok laso flyover. Kadokave arong arat atum an hedi sir, Karbi Anglong aplang atum anta flyover ke non amat ke la-an needful ke kalilang, la-an adorkar ke avelang. Tebon sitame lahai ke ilitum ase angtong chepadodedet apotlo di sir. Kalang. Lapen DC atum ta, SP atum ta, dak CM, EM, MP, MLA atum arum si dothurong kopi apotlo sir la. DC atum ke lake rat atum alongsi cherap chetodun nangji pi apotlo lake, council alongsi DC atum ta office meeting ta vangrongji. Kopine education ahin punon. Kadokave punon daksi vangrongji. Alanglitum ke hala dak sitame hang melo bo. Ilitum rat aphansi nanghang nangpo bo. Lake kaita ilitum ningjepik alam lo. Ida DC si non ke Forest Department revenue ko-an ma kelong puta DC si meeting kehang non ke. Asithi nelitum thekdun long-etlo. DC si kehang, DC si kehang mane Assam government si la council forest department kepondetlo, Assam government si. Non CEM aphan ke ne si petot tham chotlo, alangliphan ke poisa papechobompo. Papechobompo, lake poisa kecho pen alangliphan ke kokling longji aphan. Lasi papechobompo alangliphan abang ke. Seta department abang ke government atum pon-etlo. Non forest revenue ko-ansi poisa kelong ma kelongle pu a-meeting kehang ke deputy commissioner si kehang non ke. Lapen non lam athe, lam athe ba lam vangchit si ningje nangkoklo. Ilitum pubomlo je labangso a-MOS, MOU heihui pen apot, lapen labangso a-BJP atum council kacherai pen apot, Sixth Schedule ajakong ke kapivirpo, ladak Zilla Parishad si bipo pu ilitum pupiklo. Seta jokta ano kacheden atum ong-elang, seta non ke Zilla Parishad a-office, DC office alongsi bipo non ke. Bang akam klem-etlo, DC office non renovation lapen repair, modification klem-etlo non. Lapen DC aphan ta angdeng pachingni longledetlo non. Akaprek angdeng si pangnilo, Zilla Parishad a-chairman kangniji angdeng si non DC aphan kapangni. Lapen DC office ke hala agriculture office adung si hala atok si pondetpo. Non kebi thuji abang ke. Athema ladak non ke Zilla Parishad si dopo. Zilla Parishad dokok lote labangso Autonomous Council ke do sita lake ajakong avedetpo. Thangbak besi petot ham chotpo. Lahelo non ke keplang. Seta ilitum ke chini ingtungdedet apot, amatsi jokta kachini damji aphan damdelang. DC office langdam tame, arjudam tame, non Zilla Parishad hadaksi kedopo. Lathu ke ahok alam lo. La-an akesung angdeng lo. Tangte sir, lahai kachiplang ke la leaders political atum lam kachinine lapen ke kachini ajakong kavedet apotsi labangso a Pawan Kumar Rai, labangso Ajit Kumar Dey atum aphan arpu kepek, hala deputy chairman arpu kepek ke lake kevirji aphan loksi keklem lo ke ante non ke. Ako hala Karbi atum ba inglong aso atum kachiniji aphan Zilla Parishad pen Autonomous Council kechingbar be lake. Zilla Parishad ke lake rong amei keseng aphan lapen rong amei kelang aphan chot ana. Autonomous Council ke det aso achongmei kesengji aphan lapen det aso kelangji aphan labang ke ingtuipik lang. Det aso ke lapu-an lo. Lapen hala Zilla Parishad ke pu ho, arlo, aling lang, arup pik hangjang lang. Chephodunde asap ta. Seta non ke Zilla Parishad si dak nangbikokpo. Laphan si ajakong papedo thurongpo. Lata ajakong ta dode. Muthe ajakong pedopikji pu abang ta kali. Lata ajakong ke la Zilla Parishad la mo, la panchayat along along kopima ketok la-an si cheplang chotji. Ladak ketok ateng chot ananji. Alanglitum chairman si doji, CEM dode. Lapen deputy chairman doji, lapen EM pupe. Standing councillor, standing committee, standing committee executive member pusi doji hadak. Standing committee executive member pusi hadak doji. Hala laga CEM ta ho pu avedetji. Ladak Autonomous Council abang CEM ta doji, EM ta doji lang. Seta latum abang aphan ke a-power ke pipedetpo, apoisa an ke dak Zilla Parishad along si nanglo lapo. Amat Karbi atum ke tanghong komat iton Zilla Parishad along le election kedam dun thurong nang pu mathaji bodi. Matha nangnelo lake, ali avelo lake. Ladak ke ma nanglitum aphan autonomous ajakong nangpipelo dak abang ke lake. Nanglitum jongsi Karbi atum jongsi la Zilla Parishad election along kachedam dunji chirung thu phrai lote lake nanglitum methang ajakong ke chepivirlo lake. Ahokpet lo. Tangte sir, nangli ke Sixth Schedule akitap ta nangli tok-iklo. Lapen nangli haladak Servan kep pu rat aphan puthot pachini thu asonte rat atum emethang, di rong asar, lapen di rup asar, la basapi, lapen ke a-committee do ke di sir, laso committee atum si labangso Servan kep ke ha direct funding, Article 371 ma si, Article 375. Article 375. 275. 275. Labangso alam rat aphan paklar lote ilitum ajakong, ilitum abangphutin adontin, edon ahem bang ko-an ma la ahisap nangleji, bangso Servan kep alam nangli pachini thu ik tha sir. Lake chini, Karbi atum ke chini ingtung thuthedet ke lata. Servan kep arong arong cheseng nangji pute cheseng thu vangvedetlo ke. Chini ingtungdedet ajakong, chehang ingtungde ke Karbi atum kachinine pen ajok. Rong bethe ta bang Servan kep cheseng se ke ante. Hala keseng tang atum komantu ne atum an dochot. Non anta nanglitum methang arong ta chesenglo ma cheseng se. Sengsedetji ke ante. Tika pote, tika pote do, Servan kep do. A-form ta nangli ron-etlo ke di. A-form ta ron-etlo. Council atum aphan selam non pulo bang selam le. Anke o Sixth Schedule along ke paragraph 3 along, E, F, G along ketok do, la selam nangji pu. Alanglitum selamledet. Anke non ke Zilla Parishad si nangle thulo. Kopulo itum jakong kedo ilang. La Tuliram Ronghang kadurbol ong apotsi, alangliphan si risim ason ensi, Karbi akhei inglong arat atum aphan ketheng kechok kapivirji aphan si klembomlo government atum ke. Lahelo itum kachini nangji ke. Lapen kangtang apot kalilo, kadurbol apot lo lake, kangduk apotsi lason ke kapivilo. Alangli le klem kalidet ke, order ke Dispur pensi kevang ke. Alangliphan kapeklem toi chot anat ke. Lapen kachini ajakong kavedet apotsi labangso paragraph 2 subparagraph 7 lake ilitum voter list lake kengsang aso aphan ke voter list amen pen ingthan-et nangji puta PIL case ta hailo ke sir. Hai-etlo. Hailo sitame ta Council CEM Tuliram Ronghang kopi apotsi nangli klem hai-edetlo akehai Tuliram Ronghang. Nangli nangthakdun tha. Reply nangpidun tha. Nangli ta tokso do tha. Ako, lalo, lason ke, non a-subject kaprek jongsi kaplote. Mane kopi next subject pilone. Oh, la next abang ke, ilitum pu akehaipi, retired officer, akehaipi Ponsumi Rongpipi, alangliphan neli ning arlo pen karju kangtung abang ke, madam, akehaipi nangli ke OC keklem abangpi lo, lasi penang an aningkan nangli keklem pen non, kosonsi non ilitum sopinso atum kachesong along arloso atum ta ko-ansi akenangsot lo, bangso non ikhai kevirpo ahut nangli pen rat aphan pisi nangli than kangtung. Lake pinso atum ko-an ma, sopinso atum chepangtang. Atum so-arlo atum ta dunvek nangpo, chepangtang dunvek nangpo. Lasi, every man behind there is a woman, pu alam dokoklo. Pinso atum alogot arloso atum kedunvek nangpo, pinso atum det ke un-e. Arloso atum ta ajakong chepidun nangji. Lasi so-arlo atum ta ansose hong nangchonang la. Emethang adim, emethang pi longri, cherai ingtung, chinghon duk, bang ara so-ari deng deng chepajokdun ingtung pute so-arlo atum ta ansose vang nang la. Chedamdun nang la. Lake mo ke Tripura asonpo. Tripura le non ke Tripuri atum ta amethang adet kelong tangdet adim chepavirdetsi kengsang aso atum pachodet, non ke kechehang thu ingtang-e. Nalo kelong alam bang-e. Kadokave anta latumsi cherai thang tangthai lo. Alam aki anta virthu-et thang. Bengali alam jerok Tripuri atum anta. Mo itum along ta lapulo. La Bangali alam, Ohomia alam, lahai si ningje rongpo. Karbi atum ta ne theklong lo. Amethang alam chingki-ke, chiningjeje, Ahom alam ningje ra titi, aning hijang ta. Lasi nanglitum ke Karbi kalima, Arong alam chingki re, ta ne karju do re lo. Lahai pen lo kevirpo. Anke apo atum ta lasonsi chingki rong. Hala apai atum ta lasonsi chingki rong. Pulote asomar atum ke pi alam lo chingkipo. Latum ta lason lo, apai po chingki asonsi chingkidun rongpo. Lasi epai alam pulote Karbi, pulote Karbi alam si than nangpo osomar atum anta. Lasi la so-arlo atum ta chepangtangpik nang la. Rongpharpi Rongbe pi apotlo alangphan itum aman ipi re. Alang inut kangtang abang lo. Hala kene Haflong na kedo lo la, Maibong na kedo lo la. So a-case ke Kosari arecho le teke aso pangreng. Anke teke aso aphan ta hala chainong kakhir ajat pinhai kepipe. Karbi atum, alangtum Dimasa atum pi atum pen ta en-e chulang ta. Karbi pi atum achulang si chesor si pidun nangpo, lasi teke aso aphan nangpacho. Halaso pen ta itum hala anang chine. Laso nangchine kalo si alang ta upai ave. Ke-un-e alang theng kipu aso cha chevaking. Arni ta sopik pu. Aning siksak lo, halaso ta kechiru lo, chulang kang lo. Ama ai tong la. Kosari achakri aphan la, recho achakri chakor atum abang chokang pen pulam lam. Amat inde po, ekheng po, epathi po ke finish nai ka. Lapensi la aphan ta ingtang-o, Karbi Anglong arloso ta ingtang-o pusi aman pilong. Hala Kareng aphan ta lapulo. Oh, la, Kareng aphan ta. Itum hala history lo. Lasi non itum ta, laso hako pen ta history dokok ke mati. Lasi non ta laso history along kapadamji aphansi itum la Karbi atum ta, arloso, so-arlo atum ta chepangtangsi dun nanglang, vang-o nanglang. Lapen monit aphan ke, amonit si lang nangji, a-character lang nangji, akethe kere lang nangji. Monit lo ta pura. Charli ta ave, thek athekthe. Lason atum aphan le pathe re. Vote pi ra pahai re, ali avelo, ija pon ethelo. Lasi monit atum ke, kethek kere do, thekser. Pu aphansi pi nangji. Laso along ta itum Karbipi atum cherapdun nanglang. Camping kuri dun nangji, than dun nangji, ahok amonit lake, me-o ajat amuk tu. La poisa pen namdet, namdet, namdet amat, kali kelang atum aphan ta pusi pi relo, jok relo. Kelong atum ke pilo, Karbi atum ta. Bor chijok dun kene amuk amuk ta. Hore bong pipo, ha ok ilin pak pipo. Laso pensi bor ta jok-i relo. Tangte lahai ke kachini ajakong kavedet apotlo ke di. Lasi ilitum chini nangji, behind every successful man there is a woman, and behind every successful women there are more women. Pinso along inut achor dolo, arnam pachor do. Tangte so-arlo atum sitame ke success arloso along, arloso atum sitame duntoi, duntoi lo. Tangte ilitum arat adet ta chingthurpo. So pinso atum kachesong aduk dopiklo. APHLC ke lake ilitum akehai J I Kathar sir aphan choro nangji, ning chingduk nangji arnam aphan. Pima alangli ilitum aphan hok atovar si ikethan pon. Constitution alam ikethan pon. 20 paragraph tribal area alam ikethan pon. Di ilitum aphan article alam, laws alam ilitum aphan ikethanlo. Laphosi ilitum kadokave Karbi Anglong East West Dima Hasao arat do-an sitame ilitum ahok nangkejapon asong japo akehai Sir J I Kathar sir, APHLC President, alangli alongsi ilitum charlidun nangji. Alanglisi ilitum aphan kachini kejakong nangli pensi kethan ke di sir, nanglisi nangthan. Knowledge is power. Di sir? Oh, lahenlo. Ilitum charlidun lonang, chinidun lonang, kethekthe ason an. To non pajutji ako, nangliphan isi karjuji ninghang dolang sir, pima chu kedamtang talk show along comments kipi do, rat atum karju kangtung do, than paklar pon tha sir, pu komatne abangphu alanglitum ikit, mane comments nangkipidun dolo, bangso comments abang ke nangliphansi a-blame abang ke pilo, je la non BJP atum abang kipulo, la Bidya Sing Engleng pen chengloklo, nangliphan karju kipu ke pinso bangphli bangpho en nangji pu alamsi nangliphan ke akehai J I Kathar sir ke pinso en-o nangji, inut kali ba thom bang kali bangphli bangpho kali osomar pado-o nangji pu. Osomar pado-o nangji pu ke nangli kosonsi rat aphan kethanlo lapen ke pinso bangphli bangpho en nangji pu alamsi nangliphan nangkebok. Bangso alam na Bidya Sing Engleng pen chenglok nangliphan nangkebok alam klar nangli pen pachini thu-ik tha sir. Labang ke kaningje ta ningkan pho aphrang ta laso alam ningjelo. Neli 2003 aningkan si, 2002 aningkan si, Sixth Schedule akrungsai bilo ha Guwahati. Lapensi haladak statistics pen langlo, Karbi atum amuluk jumpiklo, ong-epiklo. Bang akhei atum, keche atum batpiklo. Haladak chepeklanglo, lapen chingkilo. Lamasi kipu ke netum abang ke osomar pechan nangji, pu helo haladak chingvai alam keklang ke. Seminar chot apot haladak resolution le ketok pu ta kali, seta osomar pechan nangji pu. Ajahak atum hala kachingki chit ahut kanekji aphan piso banghini kethom en nangpo mante pu ningje ajahak atum. Lake kangnek soiji aphan abang lata. Athema piso banghini kethom ke-en, inut ke-en, lapen osomar kapechan, labang ke a-subject prekjam lake. Isivet a-subject kali lake. Piso banghini kethom ke-en, lake matrimonial a-law pensi damji labang ke. Osomar kapechan pu abang ke, lake family planning anatthu si labang ke damji. Netum ke family planning anatthu abang si kipu. Nangli halaso ahut lasi neli Phong ari along Karbi Youth Festival along ako neli ningje thulo aphi. Je son sinai pu, osomar, piso banghini bang kethom en nangji pusi kipu. Pule. Ako nelitum hala chingvaidet ahut, osomar pechan nangji pu chingvaidet ahut, ajahak atum ke nangmathadunlo, o, piso banghini kethom en nangji tangho pu. Amat Secretariat Council a secretariat, joint secretary, deputy secretary atum manthan damlo. O, nangtum ta J I Kathar alongsi kedun, piso banghini kethom en nangji pu ha pu. Ahem ta ka-attack dam pusi pu, ta katengkheng dam pu. Inut banghini a deputy secretary lo. Halaso ke deputy secretary lo, non ke retire-et lo latum. Alam ke alanglitum chinine. Kopisi family planning ma, kopisi ba osomar piso banghini bangkethom ke-enpo abang ma, lake keprek thetan labang ke. Nangli, nelitum ta pubomlo. Neli pei ta inutvet, neli po ta inutvet. Seta nelitum korte ingjir bang sirkep do. Piso neli po piso banghini kethom ke-en apot le nelitum korte ingjir bang sirkep kedo kali. Neli po neli pei atum chinilo, osomar pedode te itum chokchelo, lake Karbi arat aphan jat akam le cheklemdun un-e seta la monit le papechandun nang. Karbi amonit, Karbi aphai le papechandun nang. La anta Karbi atum aphan keklemlo pusi halatum chinidetlo. Lasi nelitum aphan bang sirkep nelitum aphan nangpedolo. Nelitum angjir banghini, korte bang throksi. Lapen nelitum hem isi angbong DC kemandun bang kethom, IAS banghini nelitum kedodun. Nelitum ahem lo lake. Lasi non piso bang kethom en en seta, neli laso alam ningje-etlo. Piso bang kethom le en seta, bang pho le en seta, asu kave sai silo te chohoipo lake. Itum akam abang ke oso do nangji abang si gente. Inutvet en amat oso do-olo te choklo. Kopisi ako banghini ke-en thu nanglang kam kedolang. Lahelo neli aphrang neli putanglo. Lapen banghini bang kethom en nangji pu ke nelitum pupe lake. Pupe tema? Latum ke kaita pupe lake. Oh. Lake Bidya Sing Engleng kaningje ke alangli piso banghini kethom ke-en kangtung abinong ke. Kedo abang avedetlo ne pilo ne, labang ne chinidunde. Lasi alangli la ningje ke. Ante ladak ta kachini ajakong avedet pusi nangliphan ke nangpatip tabra lo ke sir. Kalang lo, oh. Kachini ajakong nangli kave apotlo. Kachini ajakong kave apotlo. Lasi chinine aphrang hedi, abangphutin sitame neli pen chenglok, nangli pen chenglok, ilitum kadokave sitame, isi asar lamthe do ke English pen osar. If you judge others, you won't have time to love them. Ako Mother la, Teresa. Neta lam ako chuchelang. Netum pulo non certificate pilo. Osomar bang kep pen athak kedo atum aphan. Netum hadak clearly pu do. Apiso ta inutvet nangji, apenang ta inutvet nangji, seta osomar bang kep lapen ke-ong atum aphansi netum certificate kipi. O piso banghini bang kethom ke-en amat bang kep ta sose pu atum aphan le netum certificate kipi kali. Ahok pen alam lo. Halabangso ahut ta than Ako pame. Certificate kipi la. Oh, than pamelo. Lapen lahai talk show ta nanglangdun ik-edetlo. Lapen kachini ajakong ta avedetlo. Lasi lapu ke bang aphan jongje aphrang emethang chejong aphrang nanglang. Pisi ne kechokche ma. Pisi ilitum kechokche ma. Chepekeng nanglang lamsam. Mathanon, mathanon. 1951 aningkan. Census along, piyol along. Muluk bang pharo angbong Karbi atum bang 88, 88%. Lapen tribal atum 96%. Karbi, Dimasa, Kuki, Hmar, Khasi, Garo pangrumpet pen 96%. Pharo angbong bang 96. Keche atum bang phli vet. Halabangso ahut. Lasi ilitum autonomous district kelong-ilo, autonomous council ta kelong-ilo. Sixth Schedule ta lasi kelong-ilo. Tribal area puta paragraph 20 pen lasi kipu-ilo. Ante non 2011 aningkan apiyol along pilo eklang. Muluk bang pharo angbong pen Karbi Anglong arlo, bang pharo angbong pen Karbi atum bang 44 vetlo. Netum ningjepiklo laso alam. Kopusi la Bidya Sing Engleng buji thekthedet, chini thekthedet ma. Manghu thumeme anta CM ta aphrang klemlo. Alangli arnisi pu CM cholo pu. Alangli CM chochot klemkledet lahelo. Lahelo katene det alam lo. Alangli CEM si kecho. Alangli klemkle CEM abang ke. Lasi alangli chini-edetlo. Non ke MLA si ako chodunlelo. MLA le keklem kali alangli ke. Ako parliamentary secretary ta chodun, keklemdun kali. Lahelo kechokche adim abang lo. Keklem si nangji. Alangli chodun rong apotsi alangli chini-edetlo. Ahok ke. Itum jongsi bang pharo angbong pen bang phlikep ra phli vetlo pulo tangte, law of natural justice along kipu do. Jongsi Mikir Hills Karbi Anglong pu kipu bomji te, itum ong-e nei sita bang pharo muluk angbong Karbi atum detsi bang phokep ra isi do nangji. Non ke phlikep ra phli vetlo. Non Karbi Anglong kali. Lasi bang Zilla Parishad kevan rong lo ke ante. Lasi non Sixth Schedule kapaveji akam keklem varet ke-undetlo ke ante. Lasi bang Ajit Dey atum aphan papethurdetlo. Deputy, itum a-council, itum achongmei, Karbi atum inglong aso achongmei, ahemphu manthudetlo Bongali si. Itum la anta chechinine lang anta, laheihui chinine si, arnisi, krekethom arni, ha Matipung Arboretum Hall along, hadak CEM kaningje. De Khasi atum ke kaita itum ke chebohongji mone ang. Peta Howraghat pu ana Bongali ke-ong ta itum ke chebohong he. Nasi kachebohong akam ke dolang. Itum aphan election along nangperem-etlo ke. Kachebohong akam si avedetlo. La-an ta chechinine. Chechinine. Itum non kacheperem kachepehai pulote election along si cheperem chepehaiji ke ante. Itum ron pen le cheperem chepehaiji le hile pen, hile pen che-ap pen kachechok kachetheng pen le kacheperemji kalidet ke non ke. Vote kipi along si cheperem chepehaiji ke ante. Bang keche atum hai-etlo. Howraghat ta hai-etlo, Bokajan ta hai-etlo, Deopani ta hai-etlo, Kopili ta bang hai-etlo, non Rongkhang ta kehaipo dokdoklo, Amreng ta kehaipo dokdoklo bang atum. Anta itum aphan nangchechokche pu. Chechok joklo. Democracy along ke chechok akam avedet ke chok, chechok joklo. Vote kipi pensi kachechok alar lo ke la vote kipi pen lo ke. Lasi chomang chomang ke chechoklo, halatum vote ta nangpidun thuthedet. Halatum ke chechokji ninghangji mene. Karbi atum ta chechokdun ninghang hadak, chomang atum det kali, netum chini laso alam ke. Anke halatum abang ke vote kipi pen le klem kali. Akam ta, alam le ason kaprek alam. Ladak abang ke bang vote kipi pensi itum aphan nangperemdetlo. Anta CEM ke anta bang Bengali atum aphan itum aphan thang nangvive pu. Nangkivi tangsi alangli ta, alanglitum hala Bongali, Bongo Sena atum order si klemdun nangbom tangdet le kopi alam lang ma. Non anta chechinine pulote labangso kitap ketok. Karbi okora, Mikir okora pu ke ahok ason cheplangdet le. Ane le 2007 army atum nangka-survey ahut Karbi Anglong, nangka-survey ahut, Karbi Anglong is a lost district because the level of awareness is extremely low. Kachini ajakong avepin pusi army atum ta kipu kanglo. Oh, anta arnisi Arboretum along neli ningjedunlo, anke ningjeri pu. Ningjeri pu ka ningjeri pu pi pulo alanglitum pherepiklo. Bongo Sena atum aning chihakji pulo. Ningjeri pu pu, mo jongsi alangli do jong asonte Bongo Sena atum nepji. Ha dabar plot aphi. Choholo nangli dodun joi puji. Ha Delhi pen, Dispur pen, telephone nangleji CEM aphan. Choholo nangli dodun joi paningje longdet puji. Bongo Sena atum si kipuji ke lake. Order kipiji ke. Lasi alangli ophere si netum aphan ningjeri pu neliphan nangpudun. La ilitum kedamtang arni sitame akehai Bikram Hanse sir pen chenglo, songjapo, songjapi, penang an jail nangpenglo, laso jail nangkebeng ke kopi apotlo, lake aseng tong kachepedo apotlo. Constitution alam chinilo, la constitution alam si ase chepedo si protest, rally, agitation lahai pedolo. East West Dima Hasao an sitame jail nangkebeng ta alanglitum aphan choro nangji, la alanglitum jail kedam nang asongjapo songjapi atum an aphan sitame alanglitum kachini ajakong pen ajoksi alanglitum ke jail le chethap nang sitame chethap damlo, non ke alanglitum ansose rat atum ta aning donglo ke sir. Ra arnam ahirjume, rat ahirjume dolo ke. Lasi ilitum emethang alongri ke hedi non 2021 aningkan ke 40.5 dolang. Sitame 2022 abang ke 39.5 lo ilitum a-population a-percentage. Lasi nangli pen ke piso bangthom bangphli bangpho enon pule ke advice kali, kethan kali, rat aphan kethan ke inut apinso, inut arloso, penanso banghini. Latum pensi asomar chepachanri, chepachanjai non pusi Arnam ta ikethan, lapen ilitum kethekser atum an sitame ilitum lapusonsi chethan nangji. Ma ko laso alam neli det le ningje li le. Kadokave. Bang ha Russia President Vladimir Putin alangli ke pulo bang 10 osomar pedo theklote 30 lakhs apoisa piji pusi bang puthu le. Lata inut. Lapen ha Mizoram ta klembomlo ke. Ha Khasi Hills ta bang pu klembomlo ke ante. Lata inut apinso, inut arloso pen aphan lo ke di. Penanso banghini. Dak aphan ke pihang. Dak ke inut doctor do Hanse. Ningkan hini aphrang neli inut aso pihan ponlo. Alang la cooperative pune pine he aso kechepangtui yo. Chibidun. Mama jok do de pine. Apok jok kore ma hospital ponlo. Ultrasound kurilo. Amat Hanse doctor he, Bimal Hanse. Pilo, son chibidun ta bare. Karbi atum kechepa kene aphai pachan o nanglang ke. Pilo son chibidun ta bare. Aning thir hospital lo. Mesen lo. Ale kachibi. Choro lo. Doctor Hanse aphan choro lo. Karbi atum ke dopik nanglang. Pilo son chibidun ta bare. Aning ke thik kithi hospital lo. Bimal Hanse Dokmoka aso le. Aning ke thik kithi. Lasi latum buji dia latum ke he. Karbi atum population kompo na puchine dia atum ke pa-ong na wajalo. Non la kethurmi atum, non keche-en kechedoji atum abang aphan abang ke ilitum lasonsi pere peleng do nangpo. Oh, bangthom bangphli non pule APHLC pen ke kethan kali, rat det atum chinidun nang, ake J I Kathar sir ke alangli kethan alam, ahok alam, la political leaders BJP atum abang kachinidam ajakong kavedet apot kalanglo bo sir. Kalanglo. To, tangte pini ke ilitum chethanlo, kachini ajakong ilitum MLA Dorsing Ronghang alangli Howraghat MLA alangliphan lapusonsi ilitum, itum asar pen kopisi alangliphan reply pithuji ma, labang alangliphan last alangliphan. Lake mo kecheng manda pu-etlo. Kitap kepon-o atum ke lake kethek-o atumsi kitap kepon. Mahatma Gandhi ta kaita kitap kepon dur titilo. Jo Pandit Jawaharlal Nehru Prime Minister, alangli ke ketoklo. Jail arlo ta kitap kepon. Train along kedam ta kitap kepon. Kitap ke nejir pulo pusi alangli kipu. Kitap kepon dur titi. Lapen ke Doctor Ambedkar la Constitution ketok abang. Alangli ke kaita buihuplo kitap ke. Lapen alangli kumlin along ke kitap ta otling titilo. Sonsai selo kethek atum anke. Lasi Dorsing Ronghang kaningje ke lake ingdek soi alam kalilo. Alangli osomar atum aphan, Karbi atum aphan kapiluji akamsi keklemlo. La apot alangli lason alam ke ningjelo. Kitap ke lake nangvekpo. Kaporhe chot kali, nangli tok ta tok nangji. Kethek atum pulote tok ta tok nangji. Lahelo, lasi kitap kepon-o ke lake kemesen akamlo, lake jok ta ponlo, lathu ke. Ha Winston Churchill ta ho, mane ne atum, Abraham Lincoln ta ho, halatum anta kitap kaporhe atum sai sel, keklem atum sai sel, lathu ke. Sir, ilitum APHLC a-meeting along ke, nahok le damsa ilitum ke history si charli. Oh, ane, alanglitum mathalo. Kitap papepon haihedet nang pu bodi. Netum ke kenangji an kitap keponbompo. Oh, Dorsing Ronghang ke hai nang-arjudunnon. Nangli kamatha ke nelitum therakpo, kitap pen thanthedetpo, kechokche alam than nangji pu bo nelitum mana pu. Netum kechokche alam e thanthe. Kitap ta ponbompo. Lapen kitap atengsi nelitum thanbompo. Aron atengsi nelitum thanbompo. Aron atengsi klembompo. Nangli ha klem aling klem nang nangchinidun di. Sir, ke ilitum a-meeting along ke lam kethan abang ta serious, karjudun ta, osomar achichi chacha ta disturb te, arjudun pame ke di sir. Kalang. Nahok le dam ta pini ta kachesong osomar atum dopik di. Kalang. Osomar atum ta kehangdun kamethe. Itum alongri cherai thip nang, osomar atum kehangdun pini ta. Lason pini lo, arnivang lo. Lasi, ilitum APHLC along ke, hor ke ponpe ke di sir. Ponpe lo. Ilitum ke. Seta BJP RSS atum ke hor, lahai, tiranga angnim, kuber angnim si ingnim plungji, lasi a-drugs ta plengset lo bo Karbi Anglong non ke. Because ladak ke leaders atum ahokpet kachini ajakong avedet pulo. Kachini ajakong chepedo nangji. Ilitum kadokave setame chepekeng nang, che lapen chethan seroi nang. Doctor Ambedkar kipu, educate, agitate and organize. Nangli lo thek nangpo, ilitum lo thek pensi, ilitum ot keme adur keme pensi, ilitum rat aphan ahok than nangji. Lapen agitate, itum aseng tong dak le kehang jo nangji kali, ilitum ha central along, ha national, international along ta ilitum akehang ke Article 244A, Hemprek kangthim, Article 3 Part 1A of the Indian Constitution, ilitum la kadokave chehang rappet nangji. Lapen ilitum organize dampik lonang. Ilitum APHLC atum ke kevangji MP setame ilitum chepahai dun nangji, lapen ilitum BJP aphan ta langponpo di sir. Langpo lake. ASDC, Congress. Nelitum ke party le langje, nelitum le mo haidet dote. Aujat a-party le dun setame nelitum ke langvekpo, halatum aphan akeme akam si langpo. Hoklo. Lasi, arise, awake, do not stop until you reach your goal. Ilitum akemang lele tik tak ke ilitum chingkoi bup sete to thur pensi ilitum ha kemang along pele dam nangji ke di sir. Lasi pini arni ilitum kachethan do-an alam setame abangphutin asongjapo asongjapi lo, abangphutin setame mobile aplang kethe kedo atum an setame share-ikpo pusi ning nangchethelo. Lasi pini talk show 318, ilitum kadokave episode ilitum kelang atum an share-iknon lapen ke spread-iknon, pachethangnon ilitum kachingki kachethan alam an. Apor padamtap tepin pen, time and tides wait for none, lasi ilitum akemang ke, ilitum kemang adim lele tik tak sang nangnelo. Lasi pini labangso talk show ilitum 318 apart kachini kejakong. Ko last neli pu ingtung laso Bongo Sena atum ke Karbi Anglong pen ke pavedet nangji. Lahai. Ahoklo. Bongo Sena pu ta kopilo pu kachinine atum dopik. Oh, la ta kilu lelo. La CEM aphan ke certificate, identity card anta pidam-etlo, alangli kachinine, chini thekthedet, theklok anta chini thekthedet. La ne ko pu tong CEM keman thubom nane. Lasi Bongo Sena pu athepi alam paklar thudak tha sir. Non ke apor avedet to, pini ke der ong lo, arni aprek le labang chingki. Oh, to, lalo. Lasi pini ke lapu-ansi ilitum chethan lonang. Kachini kejakong pu apotlo, lasi ilitum kachiniji pulo tangte ilitum along lamchap, lamchap mane kitap ilitum along do nangji, chepon nangji, kedam aling hor kepon kali, ilitum kitap si ilitum cheponsi, ilitum chethan chimum chepere nangji. Kachini kejakong pu lahelo. Kadokave aphan setame nangkarjudun an atum aphan ta ning chingduklo, share-ik tha. Lapen akehai ilitum a-sir J I Kathar sir, alangli APHLC president, alangli arjap thip si do, alangliphan ning chingdukpiklo sir, nangli labangso talk show along, nangli, nelitum nangchopha apot, nangli kevang apot, chorolo sir. Lapen akehaipi Ponsomi Rongpipi, retired OC, alangliphan setame ning chingduklo kevang apot. Lasi kadokave aphan setame kardom pajirlo. Kardom. Kardom.